Ew bernameyê Panorama verba şima de, ekranê Şarpel Medya de. Ekranê Şarpel Medya de bi namê Panoramaya Hefteyî, an jî Panorama bername yenî viraştiş, hem kurmancî hem zazakî. Bi no bername zazakî ma reyna verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyî birêz Mehmet Selîm Uzun û birêz avûkat Sidqî Zîlan ê. Kek Selîm şima heme nas kenî ekranê Şarpel Medya ra. Û avûkat kek Sidqî Zîlan zî mîyanê kurdan de, cemaatî Kurdistan de yeno naskerden, Diyarbakir de maneno, avûkat o û roşnvîr o û sîyaseta zî mijul o. Kek Sidqî, ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Xeyrê mon de bî. Kek Selîm, ti zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêrdar bî, xêrdar bî. Yanî no bername ez û kek Selîm ma hemen pîya rîya ra benî. Dîreksîyon qismekî xo mi do la ma yanî wertax virazenî. Ma verco yanî misafirê xo ra pers bikerî. Ma no bername de rayna rewşa Sûrîye, Sûrîye de rewşa kurdan ser o sohbet bikerî. Û Diyarbekir de yew hefto vêrin bi namê Komxebat an jî tirkî Çalıştay vanî yew komxebat amê viraştiş. Hetî Partîya Sosyalîst a Kurdistan, Hak-Par û Partîya Welatparêzên Kurdistan ra û înan peynî komxebatê xo de semedî raya giştîya, raya pêroyîya yew beyan zî eşkera kerd. Ma nayê ser o sohbet bikerî. Û yew zî gelê xeylek wext o yeno munaqaşakerdin ke yew heyetî DEM Partî şiyero Îmralî, Abdullah Ocalan vîno. Hema dem belli nîyo la hukmat an jî wezîrtîyê misade da ke yew heyet bieşko şiyero Abdullah Ocalan Îmralî de vîno. Ma nayê ser o zî sohbet bikerê. Belê, kek Sidqî, ma cuwa ver ez yew bername viraşt Sûrîye û rewşa kurdan ser o. Tay çîyê ke ma uca de munaqaşa nêkerd, ez wazena ma no bername de munaqaşa bikerî. Hem ez tu yew însano ku ma vajî îslamî hesasîyetî ey estî, wina yew însan zî yenî naskerden. Û ez zana ke ti a dinya zî ma ra başêr nas kenî, ma ra holîyer nas kenî. No HTŞ ke vonî Heyetî Tahrîr El Şam, tayê vanî selefî, tayê vanî cîhadîst, tayê çîyanê bînan vanê. Yanî ez zana ke mîyanê hereketanê îslamî de zî zaf cîya cîya hereket, cîya cîya ekol estî. Ti verê ci înan sinî tarîf kenî? Yanî înî kam î? Wazenî çi bikirî? Programê înan çi yo? Waştê înan çi yo? Sinî yo cemaat wazenî? Destpêkê de wexto Peyxamber eleyhîsselam rehmet ke, çer xelîfey badîye omey. Wexto ke Hezretî Osman şehîd ke, badîye munaqeşe virazîya. Muawîye va ez mêrdumê Hezretî Osman o, ez goneyê wazeno. Hezretî Ayşe zî îsyan ke qarşê ay de, Îmam Elî de. Weyra de badî, yanî 100 serr vêrti, 200 serr vêrti, alemê Îslamî de çer ay virazîyay, cephey virazîyay. Wextê Hezretî Elî de û Muawîye de Emewî xwu ra Muawîye ra dest pey ke. Îmam Elî zî şîa yey bî, yanî partîya yey bî, terefdar yey bî. Ey hîrin xaricî vecîyay. Xaricî zî yanî va ma inî wirdin zirar don Îslamîyet tey, Muawîye û Hezretî Elî. Ma wirdin zî bikişî, ma tira bixelesî, ay, xeta yin ayrî bî. Şima zon Hezretî Elî şehîd ke, Muawîye nêşi, yanî comî de, yanî. Ne, ne, nêşi comî, heyat mend yo, nêome kiştiş. Şimdi ehlî sunnet ayrî yo. Ehlî sunnet, şima zonê Ebu Hanîfe, Îmam Şafî, sewna. Yanî ehlî sunnet û Emewî eleqey nîyewnon çin o. Ehlî sunnet û Ebbasî a mana de, yanî yin nîyarda wucud, eleqeyn pey çin o. Ma şînî vacî enî boya xaricon tira yena. Yanî El Qaîde, ma şînî vacî ke nême, hanî ay radîkalîzm xaricîye ra girewta. Selef, kelîmey selef ay ke ma ra vey. Yanî selefî salihîn vanî, sehabîyon tira pey ay bînî. Yanî ay kê ra vêşî ke derî hurmet kenî, ke rar yin teqîb kenî, ay inî bînî benî xelîfe yenî, ay zî selef von tira. Yo deqa kek Sidqî. Yanî Ewropa de zî selefîst vanî. Ma zî wina zanî ki, yanî selefî, o Tirkîyeyî vanî kökten dinci. Yanî ey go wazenî tenê Quran yanî esas bigêrî, ma wina zanî. Belê, ma bî inî serron peyeno, yanî 30 serr verî Siûdî de Wehabî vecîyay, ma şînî vaj inî zî yew jenerasyona xaricîyon bî. Wexta ku vonî Quran teng ay kenî, tefsîr kenî, sunnet, wexto ku a mesela de teng fikirînî, weyra de vonî selefî, yanî ke xeta verîn dima şonî, alimûn verîn, feqet aslen ma şînî inî nivacînî xaricî. Yanî El Qaîde zî eşên vaco ke Wehabîyon, aya xeta Wehabîyon de virazîyay, xwura Bin Ladîn zî şima zonî Siûdî ra bi. Halî hazir wexto ke HTŞ, Colanî vono ke ez ayo şinasneno, yanî DAIŞ. DAIŞ El Qaîde ra ayo ke, bîat ke, badî tira aqetîya. Colanî zî El Qaîde ra, yanî DAIŞ ra aqetîya. Verî En Nusra bî. Ine meseley ke îxtîlafî na Kurdon veca serê kanî de En Nusra hêrişê Kurdon ke, Kurdon zî xo mudafa ke, dewleta Tirkîye zî alîkarî yeni bî. Yanî meseley sîyasî, meseley îtîqadî nînê ke Quranî Kerîm de nêvono şehrî hêrişê Kurdon bike veyaxut şehrî Ezîdîyon bikişîne, gedonê yene, cenîyonên berê çarşîyay Musulî de biroşêne, hewa yew çî Quranî Kerîm de nêvêreno. Ma, yanî inî meseley sîyasî, îdeolojîk ay çî zî beno qilif. Ma şînî vacî DAIŞ, îstîxbaratê Saddamî ay ki tira pey mendî, yine in hewa El Qaîde reyra, flortê yin ra, îzdîwacê yin ra DAIŞ virazîya. Yanî nîv Beasî ma şînî vacî, nêmey ki zî radîkal Îslamî ma şînî vacî. Yanî Îslamî arguman ay kenî, pey inî îşon kenî. Halbukî Îslamîyetê de Quran de ehlî sulh sey Ezîdîyon, gedey, cenîyon berê bikişîne. Yanî yin xeyrî muslim hesebnenê xwu ra, Ezîdî Îslamî nê. Xwu gore ay selahiyet xwu de veynenî, vonî yanî verînonê ma ona kerd, ay semed tira vonî hîn selefî, inî ki, yanî çîyo wextê peyxamberî badî yey bîyo, a dinya yewna dinya bi. Peyxamber aleyhîsselam koletî nîyardi wucud. Nêva koley şima bibî, şima sewab qezenc kenî. Yanî şartê dinya gore ay wext koley bî, ay çax herb de esîrî kiştîne, ay çax ay ki bîne esîrî kerdê kole, sadece Erebon mondine meseley çinî bî, sewna dinya de zî bî, Îran de zî bî, Bîzans de bî, Roma de zî bî, Yunano verên de zî demokrasî bi, Roma de zî cumhurîyet bi, feqet koletî zî bî. Nêmey civak, yanî, her kes nişken ray bido. Ne, ne, mesela mojna, yanî eno zihnîyetî yine Quranî gore, Îslametey gore ma şînî vacî batil o. Feqet yî zî şînî xwu heqlî vecî, vonî Îslamon de enê meseley estî, raşt e. Yanî çunke Îslamo ma vacî pey emel kerdo se, ma niştê esa. Heta ma şînî vacî toy kitabî Îslamî, Quranî Kerîm xaric, enê kitabî şerîetî toy meseley vêrenî, raşt e. Feqet ay kitabî gore Quranî, wexto ma bidî ölçü Quranî Kerîmî ro, ay kitabî betal benî, ay vatey, ay çîyo ke halî hazir însanîyetey qebul nêkena, ma vonî beynen minel huquq qebul nêkena. Ti mi persî, huquq îlahî, huquq tabiî ma vonî, xwezayî, ew cîhan şumul, ma vanî evrensel huquq yew mana da. Yanî caw ke yê yewnon tewşî a nuqta de heq weyra da. Yanî ma nişnî dinya ra vecî. Îslam iz yew parçey ina dinyay, însanîyet tekamul kerdo ina nuqta ke omey. Mesela hinî miletî yewbîn şima zonî şertîn estî. Esîr nêkişîno, esîr ezîyet nêbeno, esîr ti nişnî bigî hewna, mesela zor ra bixebetnê. Sewna meseley zî estî. Mesela Cenewre, peymanê Cenewre esto, weyra de zî esîrî nînî kiştiş. Feqet DAIŞ vono ez kişeno, vono Îslamiyetê na selahiyetî dona mi. Ney, ona nîya. Îslamiyetê vona ke ahdê ho biyar ca. Dewletî Îslamî zî na qebul kerdi. Wextê Osmanlî zî nî şertê koletî mesela hewenî Osmanlî zî qebul ke. Meseley esîron, meseley huquqê şerî aye zî qebul kerdi. Yanî ma girey dono ho, ay çîyo ku mesela hinî dinya de hewaneya ki nişnî hewna biyarê ronî ho. Mesela koletî hewaneya dinya ra yewna îrade nişnî ay çîyo xirab biyaro hewna vajo ez inê mesela ano rojev ew ma pey emel kenî. In hewa yew Yanî mesela belê ke, yanî ha teşe çiqas bedilîyaya? Yanî ewro ma ewnênê bi qirewet vejeno, yanî verba dinya û tay çîyanê nemiran vano, çiqas bedilîyaya? Ay ke HTŞ ay çî xirabey da yeni kerdiş, ey rû zî ino rol da bide. Yanî replîk çina bûse aye onenî. Mesela wekîlî Îranî zî bî, Hizbullah ay bînî, Haşdî Şabî, Îranî çi replîk da bide aye onenî. Enî DAIŞ û En Nusra kuma dewletî rî veyaxut dewleton rî xebetay ma zonî. Mesela Qatar ma şînî vacî alîkar bi. Tirkîye ma şînî vacî alîkarî En Nusra bî, inkay zî HTŞ xwu ra înkar nêkenî. Meseley DAIŞ qebul nêkenî toy. Yanî von eleqey ma çin, halbukî eleqey hemin esto. Maalesef a mehkema ki adil çin ya ki biyarî delîlon biyarî orte, yenî mehkum bikî. Ma zonî, ma bi çim bi xwu dîyo, ma dinya zî zona, feqet inka înkar kenî vonî, heta Tirkîye îdia kena ki ma vêşîr qarşî DAIŞî çew şer zî nêkerdi. Yanî ina hewa yew îdia yin zî esta. Belê, ma bacê persanê bînan pers bikerê. Yanî kek Selim, no derheq de çigo ti vacî esto? Ya, spas ken semedê kek Sidiqî, malumato ki do. Çiyo ki ez ser ziyed kir kilm, no yo ki, yanî tabî mi gore se kek Sidiqî va, nî selefî ama selefî ey wext Hezretî Muhammed û dewrî saadet, wext çar xelîfo ekserîyet tekabul ey keno. Tabî enke bîyayo kelîma sîyasî, binêna sîyasî ya. Maneyê sinî ome vatiş, ey ma û verê. Yanî ma vaj tu wexto çî bedelnên yo wezîr cê xwu don yo ey bîn ya zî serek yo dewlet, ew gi şino selef, ew bîn yen xelef beno. Feqet nê, yanî sîyasî yo mana de, wexto wenî selefî, radîkal, cîhadîst û zaf ekstrem, yanî aşirî îslamî yo çî temsîl kinî. Verê cû ra no ekol de, yanî ez wina kilm bibirnî, dinya kenî du qisim, yanî Darul Îslam û Darul Herb. Darul Îslam ey gi hukm Îslamîyet vîyeren û eger tede dînon bînon ra Yahudî bibî, Xirîstîyanî bîn bibî, en îdare qebul kerd, hukm Îslamîyet qebul kerd, qarşılığını tayn mukellefîyetî nesta. Darul Herb, ey resmen, yanî tede cîhad, herb farz o. Yanî Îslam nî, ya kafirî, ya zî yon ra dîn ra, ya zî hukmê Îslamîyet qebul nêkerd. Inîne de herb kerdiş yin ser o farz o û her çî yin ir helal o. Yanî mal mulk yin xanîmet o, cinî yin, kênê yin sey carîye yin ir xanîmet o, kiştiş yin, sere tirakerdiş yin, yin ir dînî yo, sey yo çî yo, farz û wecîbe yo. Ey ra DAIŞî bîn serê însono tira kerdên. Ey ra cinî kurdo, êzîdîyo berdên, bazaron de rutîyen sê kole û carîye. Nika nî mi gore uci ra yin, o ekol ra û vonê Îslamîyeta ke enkê esta, ard dinya ser o, Tirkîya zî tede, enî Îslam nî. Mesela Tirkîya, rejîm Tirkîya, vonê enî tekfîr, yanî tam Îslam nî, kufir dinya, parçe kufir dinyasî yo parçe. Ve ey ra îdeolojî yine tam radîkalîst cîhadîst ê û ez bi xwu zaf tehlîke vênen, se kek Sidqî va, elaqeyê înî û Îslamîyet de wî mane çin o. Hela badî 1400 serr ra pê mumkun nîyo, yanî çîyo vacî. Ey ra yanî yo taluko zaf pîl o. DAIŞ sinî bî, El Qaîde sinî bî, El Nusra çi bî? Mi gore no xet nê dewam kenî. Ama semedo Tirkîya aqilmendîn, îdarekerdoxîn Tirkîyayê, Tirkîya hazir kerdî. O yo plana navnetewî, Amerîka, Îsraîl, Îngilîz, Rûsya, enî zî tede bî. Tercîh kerdîn û mey îqtîdar, sek kek Sidqî zî va, makyaj kenî. Yanî vanê qrawat girêdîyenê, vanê taxim ew bikirîyenê. Heta çi wext yo, tabî ew gi bêlû bibû. Mi gore yo taliko pîl o, ez kilm bibirdî, yanî kurdon ser o, Rojhilata Mîyonîyene de mintiqa ser o, heta dinya ser o, û nê xo mîyon de tîyê mîyon kurî, yanî xo mîyon de herbîn bib û binê ningeyên ard girot, bibîyo taliko girde. Ey ra yanî dinya de zî yo taliko, welatî Ewropa, Amerîka, heta Rûsya nêvênena. Ey ra zaf bi îhtîyat hereket kinî. Û nîne de yanî çi qebulkerdiş çin o. Yanî haq, huqûq, milet dîn. Ma bîyeme uca, ma bîyeme uca, heq xo ser ma pers bikere. Yanî ez no şekil girîye bid bes yanî. Spas ken. Kek Sidqî, yewna pirsê min a binê teorîk esta. O wexta pê ma nê persanê teorîk ca verdenî, ma enê pratîk ser o. Yanî ez bi xwe zana, ez qet nê programan de wina, ma vacî polemîkanê sîyasî nêkena, ama ez bi xwe zana, Erdogan û embazî ey sempatîzanê Îhvanê Muslimîn bî. Yanî sempatîzanê o wext ma de înan hêna zaf kitabê Seyîd Qutub û Hasan el-Benna wendêne. Sempatîzanê înan bî no ekol. Û tabî cuwa pê Erdogan va ma îşte Şişlîgî Millî Görüş xwu ser ra eşto, ma bedilîyayî. Û nika nê no cîhet ra ma wextê wa nê bigirê cimanê xo ver. Hetê îdeolojî ra, hetê mentalîte ra, hetê ewnîyayîşê dinya ra, hetê şew inî îqtîdar AKP, Erdogan û ekîpî çiqas yewbîn ra nizdî. Ma zanî nika zî Îhvanê Muslimîn esto Sûrîye de. Binatê înan û Îhvanê Muslimîn de sinî ferq estî? Û yew persa bîn iz, nê serranê peyînan de mi Ewropa de dî, ez yanî bi rastî heyret mat menda. Sunnî û şîî yanî zaf wişk bî duşmenê yewbînan. Heta nika mi çîyo winayin Ewropa de nêdibî. Yanî nê serranê peyînan ez tanî roşnvîranê şar nîye, roşnvîranê sunnî Misir ra, Siûdî ra, welatanê bînan ra nas kena, yanî wina zaf wişk duşmenê şîîtîye yê. Yanî no duşmenetîya şîîtî û sunnîtî sinî amê na merhela? Yanî wexto verên de şîî bî, ew Emewîyon tadayên kerdo. Ew badê Abbasî omey, Emewî dewleta yin hinî nêmende. Heme kîştî xwu ra. Yew ki xelesîya, dehb tira xelesîya. Heta Abdurrahman şi Endulus. Ehlî sunnet, yanî Ebu Hanîfe, Şafî, inê nuzdî Ehlî Beytî bî. Yanî nuzdî Şîay Îmam Elî bî. Sunnî ki ma vonî, yanî çer mezhebî. Yanî nuzdî Emewîyon nêbî, ew Ehlî Beyt û Abbasî zî Ebasîyon xwu ra vatî ma dawayê Ehlî Beytî kenî, ma xîlafet gînî. Ay hewa yanî fom kerdî. Ebu Muslim el Xorasanî el Kurdî, şima zon yey ra nîbîn se, nîşaynî ay xîlafet zî bigî. Badî xîlafet nêda Ehlî Beytî, yanî arey Ehlî Beyt û Ebasîyon zî baş nêbi, ey Ehlî Sunnet zî baş nêbi. Ena neyartîya Şîîyon û Sunnî kumî viraşti, Safewî Osmanî yo. Osmanî zî verî ney, yanî 1504 de şima zonî Çaldiran, herbê Çaldiranî bi, badê Yavuz şi Misir fetih ke, 17 de, belê, 1517 de, Kurdîstanî, şarê Kurdîstanî ma vajî pêşengêne, axayêne, yine zî îtîfaq Osmanîyon de ke, weyra de Şîay Safewîyo, hinî Şîay Îmam Elî ne yewna bî, hinî kîn, edewat, tekfîr, neyartîyay Osmanîyo kerdê. Osmanî zî sexte Sunnî bî, Safewî zî sexte Şîî bî, a mana de. Heta Elî Şerîetî kitabêk nustî vono, Elî Şîasî, Safewî Şîasî. Yanî in hewa kategorîze kerdê. Yanî Îslamîyetey dîn îstîsmar ke, Osmanî Sunnî, belê, mezhebê Sunnî îstîsmar kerdî, ay bînî tekfîr kerdî, va qetlê yînî wacib û gerek herb zî caîz o. Çunkî Beyazit pî Yavuz, Yavuzî, Yavuz Sultan Selîmî terefdarê şer nêbi, terefdarê herbê Îranî nêbi ey Sefewîyo. Şima zon yû zî îqtîdar ra girewt, yanî Yavuzî girewt. Yavuzî ay ki fikir da bide hewna Îdrîsî Bitlîsî bi. Yanî Îdrîsî Bitlîsî şewirmendêk sey nêbînî se, Yavuzî xîlafet bira hêşt yê ra nêvêrtî. Yanî inî mesele hewna. Îdrîsî Bitlîsî bi xwu şîa bi, vanî. Raşt ama şewirmendêko baş bi. Aynî qedrê nêzuna, ome Yavuz xapêna, heta wexto şono Misir zî reyra beno. Yanî ez ina şêno, wazeno vaco mi nêmcet verda, wexto ke dewrim bi 1979 de Îran de veyahut heşt de, heşt de, belê, new de. New, new, 79 bi. Belê, belê. Belê, aşma Şubatî bî. Wexto ke Îran de îqtîdar bî şîa, newe ra şima zonî herbê Îraqî û Îranî veca. Erebon heme alîkarîyay Îraqî kir. Siûdî, Urdun, inî bîno. Tirkîye zî îdeolojîk, yanî xwu sunnî hesebnena. Halê hazir sahay Sûrîye de zî propaganda, yanî aleyhê Îranî de Tirkîye û Erebî bînî organîze kenî. Ew aleyhê Tirkîye de in dewleton bînon de zî Îran organîze kenî. Yanî ayê estî, ma vanî wekîlê estî, yanî Şîî Yemenî estî, Zeydî. Zeydî inka vanî Husî, sebek lîderê nomeyê Huseynî yo. Hizbullahê Lubnanî esto. Heta Kurdistan zî terefdarê Îranî zî zaf î, ey Tirkîye zî zaf. Yanî toy sunnî, vonî ma sunnî aleyh di şîa de. Eno konjonkturel, yanî eger dewrim nîbîn, Îran de şîa nîbîn îqtîdar, badê Sefewî û Osmanî yew mesela hinî, ma vacî, nimita bî, zaf rîjît yew çik çinê bi. Şima şînî, îslamîstê verînî kum bî, Cemaleddîn Afganî, Seîdî Kurdî zî daxîl o, Mehmed Akif zî daxîl o, Ezher Şeyxî, Abduh, Şêx Şeltût, Şîî zî monde. Yanî Şîî, Kurdî, Afganî, Arnawudî, tabî Abdulhamîdî ey dîyêne, yû zî ena mesela de ewnîn dewlete yê zî fayde veynena, seba ke Osmanî ehlî ay daha zîyade Îslamon biyaro têhete, eno fikrîyatê yekîtîya ay Îslamo yû zî alîkar beno. Hetonî ke omey roj de ma, feqet ina serra ina mesela çinî, wexto dewrimî Îranî bi, hewna ino fitne dekewt, yanî ino mesela hinî ma hemin eleqedar keno. Yanî meseleyê îqtîdar ya, meseleyê dînî nîya ha. Mesela sewna ya. Belê. Belê, rast a. Pekî, nika heme analîst vanî ke no saha de, sahayê Sûrîye de Îran kerdwîn, Rûsya kerdwîn, Tirkîye, Amerîka û dewletanê rojawan, Îsraîl qezenc kerd. Yanî no zayîfbîyayîşê Îran, vînkerdişê Îran semedê kurdan a yeno çi mehna yew. Yew zî ti sinî vînenî, yanî sinî wina yew hefte de inîn îktîdar giroti. Ma cuwa ver no program de munaqeşa kerde, ama ti sinî îzah kenî? Yanî yew dar wexto ke ma vonê kewte, verê cê a dar zere de mutlaqa yew zaman vêrto, kermî werda, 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 a dar a vîstî kuwena. Yanî Îran zî yew mesref û zîdî ke, yanî bu, xura şarê Îranî feqîr û halê hazir. Sebeb çina? Sebeb ke Yemen de Hûsîyon fînanse keno, Lubnan de Hizbullah fînanse keno, Haşdî Şabî fînanse keno, dewleta Sûrîye, Esad, yanî alîkarê yey kerd, eskerê eşawit bi weyra, derî sîlah peyda kerdê. Ina mesela bî, bibi zayîf. Orus yey zî Ukrayna, şima zûn herbê Ukrayna û Orusê, mesref û zîdî, heta vonê Amerîka, Îngilîstan, enî wir dewletê xwu ra, ma Rûsya weyra de zayîf kenî. Vonê 100, 200 hezar, 300 hezar, heta toy 500 hezar telafuz kenî, vonê eskerê Orusê no herbê Ukrayna de kişîyaw. Madî qeybên zaf, heta cephane yenî, lojîstîk yenî kemî yo, Kore ra wazenî, Îran ra wazenî, heta eskerê Kora Bakurî, vonê hanî cephey Rûsya de, hanî herb keno. Yanî enî bîbî zayîfî, û ino meselay Xezze, Hamas wexto ke ina ayo kerdin hêrişê Îsraîl ke, eger bi vatişê Îran û Orusyo se, yew xeta pîl kerde. Nîşay war vecî, ew Îsraîlî, Hizbullahê Lubnanî agirbest qebul ke, rojna, di roj badê HTŞ hewna vonî ki, yanî Îngilîstan û Îsraîl û Amerîka ino wezîfe da bide, feqet Tirkîye ser wayo kenî. Yanî vacî yê saha de bî se Erebî qebul nêkenî na mesela. Yanî belkî milet wa nêzono ha, milet wa nêzono. Mesela Tirkîye muttefîkê NATO ya, feqet sebay milet ma vacî biney teskîn biko, aleyhê Amerîka de xeberî dona, aleyhê Ewropa de xeberî dona. Halbukî î wexto yen têhet, mesela yê yewno ra fom kenî ha. Vonê qusur mewnê, ma ina milet gerek teskîn bikî. Sey partîyo sîyasî. Belê, belê, yew sîyaset o. Yanî Îranî ziraro pîl dî, feqet Îran bi xo yew zirar hema nêkerdo. Gerçi, yanî toy lîderên kişay falan, ay mesele ayrî, yanî axay Îranî, rejîm hema zirar nîdîyo. Rûsya zî ay hewa ya, hema zirar nîdîyo. Feqet enî pîyonî yene, enê ki yenê pey kar kerde, enên zirar dî. Wexto pîyon çinî bû se, ma çina ra yew vonê Zugurt Axa, rencber çinî yo. Sermaye nêmoneno, wexto sermaye çinê bi, rencber çinê bi, ma şînî vajî Îran inkay, feqet Îran hewne zî rehet nêvindeno. Sûrîye de numayîş benî, yanî ayo se. Belê, yanî semedê kurdan eno çi mehna, zayîf bîyayîşê Îran? Wellay kurdon rê, kurdon nêwaştî Îdlib zayîf bû, nêwaştî Esad zî zayîf bû. Wexto denge bi, kurdon nefes girewtêne. Rojava rehet bi, yanî yew deng ay virazîya, feqet îla nîhaye na mesela nêşona. Halî hazir wexto ku HTŞ Şam girewt, Esad zayîf bi, Îran zayîf bi, Tirkîye hêrişê Rojava vun ez keno. Ayk mesela eger nêkerdo, texîr kerdo na hefteyêk di hefteyo, rîca Amerîka ya. Ya Amerîka 100%, yanî ay alîkarîya ki Îsraîl kena, ay hewa kurdon rê nêkena. Mesela Îngilîstan û Amerîka gemî xo ardî Behrê Sipî, wexto ke Xezze de Hamasê hêrişê Îsraîl ke, va kuma dewlet mudaxele biko ma qebul nêkenî. Feqet ena mesela, en hewa yew, ma vacî, alîkarîyê kurdon heton eyro nêvata. Wexto ke mesela badê referandumî Kerkuk îşxal ke Heşdî Şabî, î zonen Heşdî Şabî Îranî yo. Heta bi çek û sîlahê Amerîka nîş kerdî, bi tankonî yenî, bi aynî yenî, Amerîka vengê xo nêke. Tirkîye wexto şî Afrîn îşxal ke, hesê xo nêke. Yanî ma şînî vacî ki Amerîka heta hem mutefîkî Tirkîye ya hem ey Kurdon a. Wazena wirdî zî bî nuzdî yewnon, çunkî destê NATO, patronê NATO zî Amerîka ya, Îngilîstan û inay wazenî. Feqet wexto Tirkîye hêrişî biko, xwu ra yê defa çend ray va, va ma nênî cepheyê Kurdon de, NATO, inê ke endamê NATO Tirkîye ma hember ya, ay herb nêkenî ma. Yanî ma nêtewşena, Tirkîye nêerzena. Tirkîye nêtewşena, halê hazir Kurdî zî nêştî, feqet Kurdî teday de, Kurdî axa yine, yanî sera 40 Kurdistan Başûr, şima zon Heşd Şebî îşxal ke. Veyaxut Bağdat îşxal ke. Nêmey Kurdistan bad referandum îşxal ke. Kerkuk, Şengal. Afrîn zaf muhîm bi Kurdon rê. Hem demografî lehdi Kurdon bi zêde bi. Tirkîye şî weyra hem demografî bedelna hem zî Kurdî, yanî perwerde ma vacî eğitimî Kurdî weyra fîlen inka weyra çin o yanî. Yasax kerd weyra. Belê, ma mesele Kurdun ser o, ma dî hêna rên yenî mesele Kurdun ser o bî peroyê. Belê, belê, Rojava de Kurd se bikirî. Yanî denge ay de wexto ku ayo bise Kurdî zî tengune. Ama yew firset zî mon de esto. Kurdî bişî pay ra vindî Rojava de yew selahiyet xo dest fênî, ma vajî yew muxtariyet dest gurse, zaf toy ax dest mono, Kurdî fayde veynenî. Belê kek Selîm, yanî ti no, na rewşa newî, yanî hetî denge, yanî o zayîfbîyayîş an zî vînkerdiş Îran û Rûsya sinî vînenî, semedê Kurdan a yeno çi mehna? Ya mi gore Rojhilato Mîyanên de, yanî yo newe ra yo proses, yo süreç dest pê kerdo. Rojhilato Mîyanên newe ra dîzayn beno û sebî herbî yewinî diyinî dewletî pîlî dinya de, hêzê globalî wazenî rona xo mîyon par bikirî, yo dîzayno newe bidî û statuko herbî cîhan û virîyen ey diyin ra mendibi. Û wextê do Sovyet bi, di bloqê bi, herbo serd, yanî Soğuk Savaş o dönem de o statuko yanî mumkun nîyo, dewam nêkeno. Ey ra Kurdî na proses de heya derecekî yo faktorî û ca ca aktorî zî, ama na proses de tanî estê dewletê pîlî, inî plan kenî, program kenî, senaryo kenî, rol yînî hem global dinya de esto, hem zî Rojhilato Mîyanên de hukm yîn esto. Amerîka ya, Îngîltere û Fransa ya û yo zî mintiqa de, ma vacî hêzêk mintiqa, dewletî ê mintiqa hegemanya, yo Îsraîl, yo Tirkîya ya, heta no çîyo peyen Îran bi. Yanî hêzêk mintiqa de hegemanya û quwet yîn esto. Uca ra pey ma vajî Siûdî û Misirî filan. Na herb de, na proses de eyêk fîîlen estî Tirkîya ya. Tirkîya heya derece qezenc kerdo. Îsraîl, mutlaq Îsraîl qezenc kerdo. Îran vîn kerdo, Rûsya vîn kerde û mutefîkon yîn vîn kerdo. No vînkerdiş Îranî hem dîrek û îndîrek tesîr xo heme ci meselê Kurd û Kurdistanî de keno. Yanî hetî ma pozîtîf yo rewşa. Beno gi no bibi sebeb gi Îran de problemê gi xo mîyon distîyê hîna kûrî bî û qasê ku ma taqîb kin mîyonî îqtîdarî, eyîgê îqtîdar de mîyonî înî de zî munaqaşa û pîl esto. Çira ma vîndi kerde? Ma 300 mîlyar dolar uca vîn kerd û dawê nê pero xo kenî, hete şewin îqtîdar ra. Û ma gi sekre no war de eyîgê von tonênî mehkum kenî, von sebeb ku sîyasetî şima bi sîyaseto teber a, yanî Îran şer heta Lubnan û heta Sûrîye. Ene bi sebeb ke ma kotine rewş û xelqî zî vono ma şima ma veyşon verdê, perê ma, nanê ma berdo do nînanê, yanî Sûrîye û Lubnan û Hizbullah û Hamas û Husîya filan. Cidî yo munaqaşa esto. Beno ge ya prosesa ge Îran de esto, ey tesîr bikir û şayîş Îran şima zonê. Zaf muhîm û gama newe, kerra domîna, yanî domîna taşîya dîyin go Îran bo, eger yo çê bibo. No het ra Îran vênî kerdo û ma ge taqîb bike. Rûsya mintiqa ra vicê, feqet ro bi ro mintiqa ra fek vera nêdo. Yanî ya Lîbya beno, ya zî Sûrîye de hema ma ra tarî ma nêzonî bende sekinî. Û meselê Kurdon de Putin pidî kîndar yo merdim o. Yanî vanî ge Rûsya û Îran vanê Tirkan, Tirkîya îxanet ma kerdo. Viz çend roj co verî zî û ewro zî Putin vono Kurd amê xapîyeyîşî, dewleto Kurd xapînê. Yanî no het ra belkî îndîrek bo, leh Kurdan do. Xetero pîl Tirkon qezenc kerdo, no yo ge, yanî ters û rîsk û en pîl o. Tirkîya mutlaq ama mutlaq ha pê paştê enîne de, çend sirû ha perwerde kena, sîlah do ci, nika zî her het ra rocane merdimê xo şawena, dîrektîf dona, wina, wina, wina bikirîyene, dîplomasî musnena û makyaj kena û eşkera vona êdî, yanî ma warîn çîyê. Û nîyet yînî zî a raştê cover zî vatib, heta Şam şîrî, xora nêvon ard ma bi, ard Osmanî bi, ne ard ma o tabîî o, no çim ra onînî tira. No tabî vernîyê Tirkan de Kurd yo cidî yo problem o. Tanî senaryo îstî, belkî eger mi derg ke rêna çî bikirî. Senaryo yo zî naya ke, yanî çend senaryo ra yo munaqaşa binî, û bi girêdayê bajêk ma meselê Abdullah Ocalanî û Devlet Bahçelî ser o fikir vaj. Bi ey girêdaye vonî Tirkîya xo mîyon de sey yo sîyaset û dewlet, sîyaset û millî vanê ge, yanî ma Kurdo yo şeklî de bigerê bîn hîmayeyê xo û mîsaqî millî gama virîyena, yanî Kurdistanî Rojawa û Başûr zî tede ma bigerê xo mîyon û ma bibî hamî, yanî Kurdan zî no şeklî de onînî mesele ra heta yo derece, îşte meselê Ocalanî û vendayîşî de ger qisey bikirî ew tede. Başûr, yanî Kurdistanê Başûrî heta derecekî, vanê Başûr zî na plan de yo şekil esto. Tabî na yo senaryo ya, yena vatiş ama merdim biger hesaba filan. Eger wina bo, Tirkîya wazena nê, na senaryo xo bibsere, nê ser kuro. Tabî ez tanî çi Îsraîl ser o zî vacî û bibirnî. Belê. Îsraîl, en zaf Îsraîl qezenc kerdî. Îsraîl jeopolîtîk o pencere ra ûnîyena na mesela ra. Wexto ma vanî jeopolîtîkî, yanî cografya yo welatî çi îcab kena, ey gore heret ken. Cografya, jeopolîtîk Îsraîlî vano ge vera heme çî emnîyetê mi, ewlekarîyê mi, güvenceyê mi ve heme çî viroyena. Ney ra Golan zî îşgal kerdo û heta yo ca şêro bi û ey qarşuyê yê ê quweton tek tek ya Sahara vecî ya zî bêtaqat bikiro. Îran Sahara vet, Sûrîya enikim, enikim 10-15 sirrî pêser berd, heme çî ard ra kerd duz. Û Kurdon no war de semedî jeopolîtîkê xo de dîrek ya zî endîrek sey mutefîk vêneno. Yanî Îsraîlî. Xora eger Amerîka û Îsraîl û taynê bînon ra nêbîn, nika Kurd rawna bin lingan de şîbî. Ey ra merdim siyasetî jeopolîtîk ê Îsraîlî rind taqîb bikir û ewnîn mana ki nêma propagandê yo dewlet kenî ya zî nê, menfaat o. Menfaatî ma û Amerîka ame têhet, Amerîka ma rê ha yardim kena. Siba menfaatî ma û Îsraîl zî têmîyon de bo, ege dîrek ez zî endîrek bikir, ey ra na proses de jeopolîtîk yo denge sîyasetî û zaf çî bîr bedelnayîşê Kurda rê hem firsat û îmkanê pîl estê, hem zî rîsk û talûkê pîl estê. Ma gê na noqta de xwu hîna zaf ser o vindirî Kurdî. Belê. Belê, kek Sidqî, semedê ku kek Selîm behs kerd, yanî ame mi vîr ez fikrê to zî bigirî. Yanî seke ma zanî, destpêkê nê şerî de, wexto ku Sûrîye de newe şer dest ci kerd, Davutoğlu awat nuştibi, cuwa ver nuştibi, awat vet pîyase bi namê Stratejik Derinlik yo kitab nuşt. Yanî Tirkî Stratejik Derinlik, stratejîya xo rê. Yanî uca de ez ken bi pêroyî behsê rolê Osmanlî kerdêne, Împaratorîya Osmanî kerdêne û keno û wazeno, waştene Tirkîye zî rolê, yanî Împaratorîya Osmanî kay bikero mintiqa de, heta Balkanan de zî. Û ez vînena tay Kurdê ma yê ke yanî hesasîyetê înanê îslamî, dînî hêna hay verdê, nê demo peyîn pesnê Osmanî danî. Yanî ti no dereq de se vanê? Raşta Tirkîye wina yo rol giroto xo ser? Yanî Osmanî îhya nêbeno. Ene, yanî yew fikro betal o. Roma zî îhya nêbena, Bîzans zî nêbeno. Veyahut Rûsya zî verî împaratorluğ bî, ya zî îhya nêbena. Ha, şeklê din bî împaratorluğ wexto ke dewrimê, ay, înqilabê Ekimî komunîstî, yanî ay dönem de, Sovyetî de, ay ayrı mesele. Amerîka zî vonê îşte, inkay wextê ma de Roma Amerîkaya vonê, yanî quwet yay zaf o. Evet. Ay şîrove beno. Feqet ti vacê Osmanlî bi şeklê ke îhya bikî ney, Erebî xo hîna aqilî veynenî. Erebî zonîyêne 22 dewletan de fermî yo, resmî yo. Ey Tirkîye hewt hebî dewletê Tirkîye estê vonî. Feqet hewt heb dewletî zî kulturî yêne, zonî yêne cêra dûr yo. Yewno fam nêkenî. Erebça, Erebî fesîh, tipê Ereban yewno ra fam keno. Yanî ay ke formel ma vanî perwerde benî, heme yewno ra fam kenî zî. Xora ay zî tedrîsatê Quranî yo. Yanî verê Quranî Kerîmî Erebî de kitab çinê bi. Erebî bî, nuştey zî bî, yanî yew ay sure zî. Feqet yanî Îslamîyetey Erebon mon ra vila bîya, destê yêne hîna xort o. Yanî şînî vajî Tirkî wa tabiî ma bî. Badî heta Kurdê ma 200 serr verî ma, verî yêne ma bî Îslamî. Ma Tirkî bonderê Îslamîyetey kerdî, ew toy Îranî yo ma vacî. Yanî ma mamostey Tirkon î. Hîna qedemê ma hîna zaf o Îslamîyetey de. En tişt berada yo. Ay ke Tirkîye îdare kenî zî Tirkî nî. Yanî ay ke dewlet ronaya Mustafa Kemal bi xwu Tirk nîyo. Erdoğan zî Tirk nîyo. Yanî enê kadroyê ke hanî enka halê hazir na 100 serr îdare kenî, ew el an zî îdare kenî, Tirkî nî. Tirkayetî seba tehekumî însanon bînon bikî yew îcad kerda. Yanî yew îcad, Îtîhad Teraqî îcad kerda. Îngilîstanî alîkarên kerdi. Rûsya, ya, wexta ku cumhurîyet ava ke, ay bi. Yanî Rûsya komunîst, wexta ku şima zonê, Lenîn bi xo sîlah pere erşawitî Mustafa Kemalî rê. Evet. Îngilîstanî alîkarîya yînî kerde. Fransa zî alîkarîya kerd. Sadece ay bi, Yunanîstan, yînî Yunanî herb ke, Yunan zî verî Îngilîzî xapêna, badî teyna verda, paşt nêvecîya. Sebeb zî Îtalya waştî ke Îzmîr, Ege, ay cayon bigîyo. Seba ke Îtalya nîgî, Îtalya bigirewt, Îngilîstan, yanî seba ke dewleta pîl a nêwaşt yin de şer biko. Yunan va îşxal biko se, xora nîşno, bêhêz o. Ay hewa ke hîn destê Îtalya nêkewt, yanî ay daha ziyade 12 hebî adayî, yanî 12 adayî. Evet, 12 adayî. 12 adayî. 12 hebî. A mesela bî. Yanî Osmanî îhya nêbeno, ew inî mîras, Osmanî çik do rind zî nîyo, ma ona zî vacî. Ey diyine, inî hunerî yini zî ay hewa çinî yo. Ena Sûrîye de biney hewna hewes ome bide. Heta Davutoğlu vatê ez zî AKP bî, ez arey min îşte Erdoğanî weş û toy munafiqon arey ma xerepna, ena hewa yew beyanatî herhalde. A mana de in rocon von. Wexto yew ca de yew çiki bibû se, ma vacî başey her kes war vecîno. Het veynayîş yin rê evono başey. O wexto ku xirabey bî, her kes remeno vono. Ez şerîkê xirabey veyaxut ey vinîkerdişî çinî yo. O wexto ku yew çik xwu dest ay ke, ma vajî, vonê ez bibo şerîk. Ina mesela ya Sûrîye de, meseley Sûrîye, Îsraîl şima zonî Golan de axay Sûrîye epey dest sêna. Heta Xezze zêdêr vonê yew saha xwu dest vista. Tirkîye hanî Afrîn îşxal kerdo yew mana de axay Sûrîye ya zî. Yanî ma vonê Rojava Kurdistan o, raşta ya zî. Feqet Erebî zî vonê na axay Sûrîye yê Erebon a. Ma da vona gerek yê Erebî zî pê nînî. Mesela, de jurî Sûrîye ya. De jurî Sûrîye ya. Huquqsal, yasal ê Sûrîye ya. Enî cîhadîstî şî Şam, mesela bîatê Colanî ke HTŞ va ma zî çek û sîlah, yanî yenî bunyey, yî zî benî şerîkê orduyê Sûrîyeyî newe, yanî nêk çekê xo rononî, yî zî a îtaat ke, feqet ino usul, ma vonî sexte, usul ay ke sexte Tirkîye viraşto. Deh bi usul inka estî. Yew Amerîka sînorê Urdunî de weyra perwerde kerdî, yew ay cayîn esto. Yew zî Tirkîye perwerde kerdî. Ney Tirkîye yewna çî zî viraştî. Yanî orduyê Sûrîye Millî, yew Türkmen ardo kerdo serok yenî. Enîn hema bîatê ay Colanî nêkerdo. Nêvato ma qebul kenî na mesela. Yanî texmîn nîyo na Tirkîye Afrîn caw bîn ki dest vist û ma vin îşxal kerdo, teslîmê Şamî nêkena. Heta wazena tipê Sûrîye hewayê Qibrisî, yanî Qibrisî Bakurî ha, ya îdare biko. Nika Qibris mesela nomeyê îşte dewleta, meclis esto, îşte reîs cumhur esto. Ey, yanî seçim zî beno, feqet her kes zono ki, yanî ma vonî girêdayê Tirkîye, yanî ena mesela zelal a. Sûrîye zî wazena ay hewa ewnêna. Heta nî baqanê ke inkay tayîn bî, vonî hemwelatî Tirkîye, ay ena rewna omey, ewta perwerde bî, ewta hînî ay bî. Ew îqamet girewt, badê zî bî ayo, yanî vatandaş Tirkîye. Hem zî ey Sûrîye. Yanî Sûrîye yew beş Tirkîye, hûn se yew eyalet, yanî se yew wîlayetê new pîl. Kek Selîmî va vîsta bîne, wazena eno mîsaqê millî wexto ku vonê Musul Kerkuk, yanî Musul heme Kurdistan tede o. Verî wexto to va mesela Heleb, Antep zî Helebî mondibi. Yanî yew eyalet bi Heleb, Heleb û Eyrûye nêbi. Musul, Kerkuk zî heme Kurdistan, yanî axa Kurdistanî heme daxîl a, wazenê yê bigî. Wewta de vonê munaqeşeyê di noqtey de esto. Yanî ma enî Kurdon mehrum bikî, yanî ma dest yin ra bikî, asîmîle bikî, çi hewa kenê ya nêzano. Yanî belkî sewna çîz duşmiş ben çîyo xirab. Feqet toy zî vonê ma bikî şerîkê xo, feqet yanî yew selahîyet û pîl nêdî bide. Mîsal a çiz, yanî yew muxtarîyet bidêrdî, çî bidêrdî, ay hewa wa girêdayê Tirkîye bî. Yanî inî wird, inî eğilim mesela rehmetlî Uzal di zî bî. Alî Tewrî zî mesela Qadir Misiroğlu ena vatêne. Türkeş ena vatêne. Sewna zî bî, yanî însonê ke ino fikrîyat mudafa kerdê. Kurdo înkar nêkenî. Kurdistan zî esto, feqet Kurdistan vonê girêdayê Osmanî bi, ê ma zî waris û pîlî vonê. Hewna zî gerek girêdayê Tirkîye bo. Ha, Adnan Tanrıverdi. Adnan Tanrıverdi, yanî eyalet ay kerdêne, Kurdî zî wa bibo, ay vat, zonê Kurdon zî wa bibo ey perwerde, wa resmî bo zî, yanî wa Kurdistan zî eyalet bo vat. Belê. Ez texmîn nêken Tirkîye çîyo wina yin fikirîyayo. Ney, zelal va, vîdeo dest, yanî Adnan Tanrıverdi, şima zon, yanî yew generalî ay bi, Tirkîye bi. Zaf ser munaqeşe bi, şarê Konya bi, Kemalîst nêbi. Qadir Mısıroğlu ke yû zî antî-Kemalîst bi, yey zî ino ay mudafa kerdin. Heta Şêx Seîd Efendî zî heqlî veynen seba meseleyê xîlafetî de, ha. Belê, belê, heta ez, belê. Ona zelal xeberî danî, vatê Amerîka wazena xîlafet hewna biyaro meydon, ew bido Tirkîye. Vatê ez in hewa vat, vatê Amerîka ez ay ken, vatê ez zî alîkar ben ina mesela, vatê wa bu se beno, yanî yew hêzo pîl bîyo ma rê xîlafet biyaro, ew bido ma Tirko, Îstanbul zî bibo paytextê xîlafetî. Belê. Yanî ina zelal vatêne. Yanî nêvat, inê ulusalcî mesela hemberê NATO, Amerîka, hen nêzon pey perdî se kenî, in hewa vonî. Feqet inî îslamcî qismêne. Yanî ez yin hîna aqilî veyneno, NATO zî mudafa kenî, Amerîka zî mudafa kenî, feqet vonî wa inî sunnî yo, vonî wa girêdayî ma bikî. Ha erebê sunnî estî, ha zî kurdî. Yanî ma serekî sunîyan bi, yanî serekî sunîyan, sekî mi va sê, yanî Osmanlîyan, ma serek. Ma kurdî zî piranî ma sunnî, şafî, yanî ezîdî ma zî estî, xeyrî-muslimî zî, elewî ma zî zaf ê. Feqet ekserîyet şafî, başat aktorî ma vajî şafî. Yewna çî ez qayîl vaj kek Selîmî nêmcet va, nome nêke. Eno Şam muhîm û paytextê Emewîyon bi, Baxdad zî muhîm bi, yû zî paytextê Ebasîyon bi. Projeyê diyine vonî wazenî Baxdad zî şîaon ra bigî. Yanî ina hewa Erebî, yanî Siûdî, Misir, Tirkîye, verî şima zonî Osmanî û Safewî ina ser zaf da pêro. Ge yeni girewtî, ge yeni girewtîne. Ino ser ye sembol, yanî paytextê Ebasîyo, ew ki sunnî wextê yene hîna prestîj, yanî Emewî hîna neyartîyay, ma vacî eşkera kerdê ey Îslamo, ey Ehlî Beytî, Ebasî hîna ılımlı, hîna ay bî, ay bî ina mesela de nermî bî. Yanî Baxdad şîon rê nêverdonî. Texmînî min zî ino. Aslında DAIŞî waştî şêrî Baxdad bigîyo. Hem yanî inî Basî ina hewa yew düşünceyî esto. Yanî meseleyê Îranî de sunnî zî Tirkîye zî nêwazena. Ez texmîn keno yanî ya hîn DAIŞî newe ra reorganîze kenî, pey DAIŞî gênî, pey yewna hêz gênî veyahut HTŞ quwetê xo beno weyra veya zaten weyra estî yanî ay DAIŞ kum bi, Ezîdonê ma, Kurdonê ma wextê vatî cîronê ma bî, tewne çek û sîlah girewt, organîze bî, ay beyn zî ay bîno El Qaîda organîze kerd, omey malê ma ma ra girewt, ma esîr kerdî, ma goçber bî. Yanî Baxdad, neqebê diyine evin qey Baxdad o, yanî badê Şamî. Belê. Belê, tu va yanî DAIŞ de, yanî tu va tabî xo sê îslamîst bî jî, yanî nîşan dayne la esas milliyetçîyê, neteweperestîyê Ereban hêna zixm bî. Semedê ku raşt yanî esas ê ku Baas ra mendibî, hêna zaf înan îdare kerdêne. O rid ra milliyetçîyê Ereban hêna tede zixm bî. Yanî her kes Tu wexto programa ke tu behs ke, Îxwanî Muslimîn zî a mesela de zelal, Hesen El Benna zî, yanî vonî ma Misir de, yanî ma mudafa ken, vonî ma millî, yeno şima vîrî, wexto ke herbê Îraq û Îranî di dewleto alîkarî Îranî bî. Yew Lîbya bî, yew Sûrîye bî. Sûrîye de hema de 82 de Îsraîl, ti zon, ome Lubnan îşxal ke, Beyrut, yanî Arafat weyra terk ke şi Tunus, mesela mi weşêr zonî. Aya serre de hema de Îxwanî Muslimîn yew ay kerde. Yanî, serewedart, serewedart. Belê, weyra de hema de waşt weyra Esadî birijn, ay zemo Siûdî, ay bîno zî, heta Tirkîye zî vonî alîkarî ena mesela bî. Xura vonî Esad, badê 84, şima zonî PKK, Ocalan û yê şî Lubnan, vonî, yanî Tirkîye na mesela zaf munaqeşe nêke, mi zî heyret kerde. Yanî senî mesela Tirkîye munaqeşe PKK, qey ti PKK rî war vecînî? Vonî ti zî warê Îxwanî vecay, ti waşt û rejîmê ma, yanî hukmatê ma birijnî. 82 de. 82 de Tirkîye gava verênê erzena, 84 zî meseleyê PKK şima zonî, hêriş Tirkîye ke. Gerçî Kurdistanê Başûr ra omey, feqet Yanî Beqa bî, meseley bîn, şima zon Sûrîye weyra de bî. Belê, aye mesela kek Selîm zî hol zon, ma no program de niwazin, ma nişkên aye munaqeşe bikerê. Yanî ti vanî Îxwanî Muslîmî zî, yanî esaso milliyetçî Ereban o. Belê, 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 belê. Ya, baş o, yanî baş o ke mi tu ra no eşnawit, yanî raşt o. Yanî Hasan el Benna zî, Seyîd Qutub zî, yanî qismî mi Ereb milliyetçîsî bî, yanî ma gereka bêro zanayîn yanî. Kek Selîm, nika ti zanî, yanî Kurd, yanî bi raştî mi zaf ûnîyena çapemenî ra, mi hema yanî çî ra, ma vacî îdarekerdoxanî PYD ra an zî Hêzên Demokratîk ê Sûrîye ra akerde yo çî niwendo, nieşnawito çi wazên. Yanî Abdî van nê rojanê peynan de rayna, yanî yo rojnameyê Ereban de qisey kerdo, vano ma federasyon niwazenî, ma wazenî yo Sûrîya yewbîyaye wazenî, ma wazenî bibi parçeyê artêşa Sûrîye. O çîz hetî PYD xwu program de zî, yanî otonomî, federasyon çîyo wînayîn çin yo. La ê ENKS ma onîyên tira akerde her ca de vanî ma wazenî, ma federasyon wazenî, ma wazenî Sûrîye federal yo dewlet bo, ma wazenî îşte anayasa Sûrîye de Kurd sey milet bêrî, yanî nuştiş, bêrî qebulkerden. Sûrîye sey îşte welatê Ereban û Kurdan wero bêro naskerden, bêro, o heto bîn ra ma wazenî Durzî zî, ma ewnînê Durzî zî federasyon wazenî. O lakin HTŞ zî vana ez federasyon qebul nikena, ma Sûrîyeya, yanî yewbîyayê wazenî. Gelo, yanî na mesela wina sinî çareser bo yew, yew zî yanî mantiqê înan de, mentalîteyê înan de, ewnîyayîşê dinya ê înan de çîyo sey federasyon, otonomî semedê miletî bînan a esto çin yo? Zaf teşekur ken Seyîd Xanî. Ez wazen çîyo şima qal kerd, zaf kilm ey ser o yo çî temam bikirî. Meselê Erebon û Îslamîyet, mi gore, yanî Îslam sey dînî roco virîyen ra millîyetçîyê Erebon a, kultur Erebon o û Erebî newe ra ard sahnê tarîx kerd sey yo împaratorîyet. Heta Endulus o tinya dîn nêbi, esas îtîbarîyle, yanî sey Rönesans, sey newe ra heyat vênayîşê Erebon, Erebî tarîxî de merdibî. Badî cû tabî Kurdo rê, Fariso rê, Tirko rê, ê miletê bînê Îslamîyet qebul kerd, inîn rê bîya dîni, Îslam, inîn ra dîn o. Mîyanê mudetê de Tirkî, Türk Îslam sentezî ra ard kerd, yanî millîyetçî perwerê xo, irqçîtîyê xo Îslam yo sentez virêşt, ona yo Îslamîyet esta. Îran de zî ard Şîî, yanî semedo gonî miletê Farisî binî kultur Erebon de ha şina, zon yin, kultur yin, tarîxê yin, yo sebeb Şîa zî ew bi, yanî reaksîyonî ey bi ey ra. Yanî na mesela aslında ona hera hera ey no war de, warî zanayîşê kek Sidqî zî tede merdim programo virazo, feydeyî ben, miletê ma rê feydeyî beno ge wa rast yo zonayîşîn ser o bi dîn û in milet sinî dîn xwu rê kên aletê millîyetçîyê xwu, dewletê xwu rê, îqtîdar xwu rê û Kurd qê no war de safane ama saf û dîndarî û Îslamî. Belkî mi kerd derg. Ha, ez bîr persa tu, yanî a raştê, HTŞ seg ma va, îdeolojî HTŞ, kulturî yin id, mîrasî yin id, HTŞ û hemû ey PKT yin, ey HTŞ yinî, taqrîben 80, 90, belkî hîna zaf rêxistinî cîyayî cîyayî. Inîne ne îdeolojîk, ne sîyasî, ne kulturî, ne mîras, tay çî çinî. Sê demokrasî, mefhûm demokrasî, sê heq însonû, sê heq dîn û mezhebon bînon ra ê grubon bînon qebulkerdiş. Nê sinêge dinya de bîyo prensîb, wext Wilson Lenin ra her milet lazim o ke qeder xwu tayîn bikiro. No kultur, no çî çin o. Nê ortax noxteyê yene, îşte Îslamîyet, yanî înanc xwu, îtîqat xwu, çî xwu pê zor a bid qebulkerdiş. Ey gi yin ra nî, eyn orte ra wedarî. Ey ra tenya kurdon rê yo xeter nîyo, heme mintiqa de yo xeter e, erebî nêzonî we dewlet bînî zî nêzonî. Û yeno menfaat Tirkîya ey ra destek dona ci. Û HTŞ yo kombîyayîş û ta Uygur, Çeçenistan, Tacikistan, Türkmenistan, Ewropa ra heta dinya her ceye ra ê ekstremîst, cîhadîst ome uca û xwu mîyon de ortax yo çî vênayîşî nîzwar o. Û esasen go Tirk seba Kurdo û Kurdistanî vonî terorîstan, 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 mi gore terorîstan û en pîl Tirkîye viraz. HTŞ û cawg îqtîdar girot resmen dor vizêr ra û îro zî terorîstan esas uca û dinya şahidî nêbo û binên barê Tirkîya nimonên û zaf mimkun nîyo ki, yanî inê bîr roşî sahê Sûrîya de Kurdon, Durzîyon, Xirîstîyanon, Nasturî, Elewîyon û ê bînon biyarî ortax yo muşterek, demokratîk yo çî de bîrî heq huqûqî nîn qebul bikirî. Çiko ti persê federasyon, otonomî û sê nê çîyan de mi no mîras nêdîyo. Yanî ez bi xo eleqedar a tarîxê Îslamîston de, Îslam tarîxî de, Seyîd Qutub ra, El Benna ra bigere heta îro mi nîdî ku derheqê mileton de û çîyon bînon de akerde yo programîn çin o. Eger yo îdeolojî, yo zîhnîyet, selefoyên de taynî çî çinî bî, înîn de zî çinî yo. Yanî ey ra zaf zehmet o. Ancax ve ancax Ewropa dewlet bînî zaf zor bidî ci kerhen, ew zî kerhen taynî çîyon qebul bikirî, ama çi wext firsat bikiro dest de, ge honcî çî xo biyarî. Nê çapulcî yanî. Resmen seba çapulî amê bo yo hefte, di hefte ser nişo, ma hê vênenê ge sekin. Sinêk uso nameyîn vica tavuk hırsızları, eyr Tirkoy viraştut, Suriye Milli Ordusu. No zîhnîyet yanî nika pereyên bî kimî, çîn bî kimî bêlu ben. Ey ra sahê Sûrîya de raşta zuar o, yanî seba Kurdan rê zî zuar o. Yo het ra problem Kurdo xo mîyon de esto. Ku problemo en gird xo mîyon de yew nî. Yanî meselê persa tu çî ser o zî, ma vajî PYD, PYNK ya zî HSD heta nika resmen yo xo rê yo statu bêlu nikerdo. Nê mi gore tabî sebebî nê çend hebî estê. Yo îdeolojîyîn ra yeno. PYD, PYNK û HSD nê gi vonê, nê zî yo çî şemsîye o. Erebê tede, Kurdê de tede, Asurîyê tede, ama giraneyîn PYD, Kurdê inî heta îro zî mutlaq hê bin hegemonya îdeolojîk a PKK de. Eger wazin meselê dewlet, statu, federasyon, otonomî, o wextanê nê serro peyeno do çîyo PKK vona, Abdullah Öcalan vano, o pencere ra kî bonî. Nê PKK vona gi ma dewlet niwazin, dewleta millî niwazin. Heta berpirsîyaro înê pîlo vat, eger dewlet Kurd, dewlet awa bikirî, Başûr de Ma bi xwu hemverîne, duştînîne herb bikirî, mucadele bikirî. Dewlet Îta de ez yo çî vac, wext federasyon, wext go çî bîn, yanî referandum bîn, Duran Kalkan cax akerde va Apocu gençlik burada bir devlet oluşumuna müsaade etmez. Yanî tirkî wina va, va xortî Apocî musade nekirî îta de yo dewleta Kurd biyar awan kerde. Yanî eger musadê tu est, ez binêna akirî. Yanî PYD ra zîyad, ve HSD ra zîyade, hakimiyet îdeolojîk, hakimiyet PKK û tehakum Qandîl, heta ku PYD ser o, HSD ser o nişkîyo, yê nêeşkên xo mîyon de net program xo, statû xo, çi wazenî eşkera bikirî û nê zî di qado mîyonî netewî de dosto ma destîn rehet kinî. Nê çi wazenî? Tirkîya sinî vun demokratîk cumhuriyet, ortak vatan, demokratik cumhuriyet, halkların kardeşliği, aynı ideolojik xet uca de esto. Uca de zî vonî ma Sûrîye yewbîyayî ra, tamam, ehlen ve sehlen, ey kî qebul kenî, şart ey îcab kenî. Ama Sûrîye yewbîyaye de statû xo bellu nêkenî. Vonî ma demokratîze kenî. Demokratîk yo çî virazenî, komel, cimat û meselê mileto, milîyeton, dînonî zî no çerçeve de hal kenî. Heta no îdeolojî vûno ma Rojhilata Mîyanên de Tirk, Erebo, Fariso, Kurdo, ê bîno ra yo konfederasyon, konfederal yo Rojhilata Mîyanên virazên. Eger îdeolojî no bo û hakimîyetî, hegemonîyê ya mutlaq bo, yo rêxistin ser o, a rêxistin o hêz bi îradeyê xo serbest nişken hereket bikiro. Ey ra hem Kurda rî, hem dostê Kurda, Amerîka, Fransa, Îsraîl beno, Ewropa de, Almanya bena, Almanya zî çî xo eşkera kerd. Heta yo noqta Îngîltere zî ma finênî tengasê naya. Nika Amerîka û Fransa bi çend ruco çîyê yin, konsolos yin ê Sûrîya hama zor donê ki biyar pîyade. Ma zanê tira çi wazenî. Eger resim Abdullah Ocalan en numayîşûn peyanon de çinî, tesîrê nîyo. Û wazenî Kurdon biyar tîyet. Bifikrîyenê ki ya Amerîka dinya de en dewleta pîl a, endamê konseyê, yanî Milli Güvenlik Konseyi ê Miletonê Yewbîyayon a, yena vir lingan tu. Fransa endamê konseya a dinyayê de, Güvenlik Konseyi de, yena tu ra rîca minnet kena. Hîrê dewletî endamê ey yê, tarafdarê tu yê, Îngilîtere, Îsraîl, quwet û ey zî wazenî, o ti bîrî semed îdeolojî xo, semed Qandîla, semed çîya bikirî ey ra, çîyo en hassas, en talîke Kurdan ey o, vernê yewbîyayîş de zî asteng ew o. A dan na noqta de hêzê yin esta, HSD, PYD hêz esta, yo hêza, yo quweto pîl zî yo, 80,000 sîlahlî, modern û bi Amerîkan, sîlah Amerîka û perwerde dî û HSD ra zîna zonê herb bikirî û taw xirsizî ra zîna o zon çî bikirî. Feqet îdeolojîk handîkap yin û hegemonîya cêyan bîno, en deston lingo yin girê dana û statû yinî zî çî kena. Mesele ENSK, ENSK de zî vate hol a, federasyon wazena, tamam. Ey zî çiman ser. Ama hêz yin çin yo, handîkap yin estî. Handîkap yin o verênî zî mutlaq ama mutlaq eleqeyê xo û Tirko yo noqta de îzah bikir. Yanî Tirk dost miletê Kurd nîyî. Çerreyê Tirkî yew ca de seba holê tu nênî tu war, paştê tu de sek Tirkî vun sıvazlama nêkenî. Handîkapî ENSK zî ew o û nika ra zî nîyo, sere ra tanî xeletî kerdî, gê xo agêro, yî zî vacî ki ya ma, yanî xo siro yo quwetî û Tirkîya de tanî çî xo hudud bikirî. Yo pera mîyanê opozîsyon de bî, yo pera Tirkan de, yo pera çî bibo, vajî ma zî beşdarî nê bînî nîye. Wir terefî zî Kurdî yê, wir terefî zî handîkapîn îstî, problemo pîl ina noqta de ez derg nikirî. Zaf çî îste merdim wazen. Zaten Kurd vun karmê dar dar ra nêbo, dar çî nikena, nikena. Helbette ma Kurdan mîyan ma de problem çinê bîn, heta nika ma no hal de nibîn. Yanî o ayo rastîyê ma ya. Kek Sidqî, yanî kek Selîm qismekî cewab da, ma ti ez zana ti ma pîyerin hewlîyer hem huquq Îslamîyetê zanî, hem tarîx Îslamîyetê zanî, hem ci tarîx hereketen Îslamî zanî. Yanî ma cephê çepkiran de qe nebe nêbo çî bi. Yanî qebulkerdişî çarenuştişî miletan bi. Yanî heme yew çepkir nişkeno vaco ez verba çi ya. Yanî tayînkerdişî qederê miletan. Her milet qederê xwu bi xwu tayîn kena. Gelo, yanî îdeolojîya înan de, yanî wina çî esto çin o. Ê heme îslamî hereketan de, tarîhê înan de, yanî çîyo îdare û sê federasyon, sê otonomî miletê bînan rê esto çin o. Yanî ma zanî ke wextigo binatê Partîya Demokrata Kurdîstana Îran û Îran de şer bi, yanî Kurdîstan hemen hemen xelisna bi. Qasimlo serekî partî bi. Qasimlo bi namê partîya şi Îran a va nişt re qisey kerd. Yeno vatiş ke a wext o Humeynî vato Îslamîyet de otonomî çin o. Ma çî winayî nas nikenî. Yanî ti no derheq de eşkenî se vacî? O mesela ca pê ez ya persa bîn pers kena. Kerem ke. Îslamîyet Quranê Kerîmî gore ma şînî vacî est û çin o. Quranê Kerîm edalet emir keno. Yanî Allah Teala bi Quranê Kerîmî bono adilî bînî. Ina mesela de yanî îdareyê dinya çi hewa beno, rejîm, inî mesele Quranê Kerîm nêvêrenî. Feqet edalet vonî. Ey diyine, wesîqey Medîne, aleyhîsselam wexto ki yeno Medîne, weyra Yahudî estî, muşrik estî, qabîley estî. Inîn anu têhet de yew peyman virazenî, ay wesîqa de her kes ay bînon qebul keno. Ay bajaro ke tede Medîne, badî nomeyê beno Yesrib verî, badî ki Medîne şehîr xo ra, wexto şehîr Medînetü Nebewî, badî ay kelîma zî eşta Medîne teyne mendo. Welhasil yanî bajaro ke tede vûn ma heme pîya mudafaa kenî, nîmet, kulfet yew denge de beno. Ino wesîqey Medîney, ez xelet nêbo se, Profesor Muhammed Hamidullah, Hînd, yanî alimê ke Hindîstan o, feqet Fransa de vûn qey weyra bi, omeynî Tirkîya zî zaf zonaye bi, yey inay ser o xebat kerd. Tirkîya zî xo vîra qalê xo, xo vîra mekir, serranî 80ya pê Tirkîye de dormarey kovara Birîkim no zaf munaqaşa kerd. Yanî Murat Belge û Alî Bulaçvan falan inay ser o zaf vindertî. Zaf munaqaşa. Yanî Alî Bulaç inay ser o yew deh bi kitab, bi rîsaley nuştî. Yanî ina behs beno. Heta HDP de zî ina mesela vûn qey heton cay ke vêrtêne. Saîdê Kurdî ina mesela de toy çî vato yanî. Seîd Qutubî kitab Îctîmaî Edalet, yanî Tirkî de Sosyal Adalet İslam'da, yanî nêvco heqê însono, inî sinifê ke bindestî ma vonî. Yanî toy lîteratur. Pardon. Mi o kitab iz wend, o tay kitabê bîn iz wend. Uca de binê tesîrê Marksîzm esto. Belê, belê, belê. Heta yanî Mustafa Sîbayî Sûrîye de kitab nuştbi. Yanî gorey Îslamîyetey sosyalîzm şîrove kerî. Yanî Îslam sosyalîzmî ma vajî. Mesela Îran vono Îslam Cumhuriyeti. Kekê vîsta bîn behs ke, van Îslamîstî demokrasî qebul nêken. Raşten yew kemano pîl o, ehmaqe ya zî gorey vatibî. Îslamî demokrasî, yanî ti şînî gorey îdeolojî xwu zî yew demokrasî tarîfî bikî. Qora şima zonê Qora Bakur, nomeye çin a? Qora Demokratîk Cumhuriyet. Cumhuriyet Demokratîkê Kore. Yanî tabî ona nîya, yanî standartê dinya ona nî. Feqet Îslamî, inê toy grubî zaf tepa mendî ina mesela de. Yanî xaseten inê ki siyaset, mesela Tirkîye de xetay Erbakanî hîna aver a. Nurcî, ay ke Rîsaley Nur Seîdî Kurdî teqîb kenî, ina mesela de hîna demokrasî mudafaa kenî, yanî dinya hîna weş fom kenî. Feqet inê ki tepa mendî ma vacî, yanî daha tesîrê Wehabîyon de, Selefîyon de, Erebon inkayenon ê, durumî aynî mojna Quran-ı Kerîm, yew ayeta meşhur esta, vonê Erebî nêbî mu'minîn, yanî îmon qelbî yin de ca nêgirewt. Sadece pey bi zon von ma Îslam î. Yanî şeklen muameleyê Îslamon ki yenir kenî, Quran-ı Kerîm vono. Ay, yê vono yew sinif. Tabî ki heme Erebî ona nî, yanî Erebon mon de heme înson estî. Feylezof pîlî zî, înson bînî. Yanî elbette ma vac heme Ereb vuney bena rasîsmus. Belê, belê. Yanî enê Erebî ki işte DAIŞ ma muşexes veyn, ma vacî enê toy grubî kanî sahay Sûrîye de, heta cayna de, sewna cayon de, şî Afganîstan de cîhad ke weyra xerepna, şî Çeçenya weyra xerepna, şî Bosna de zirar da Bosna zî. Bosna zor xo xelesna yin ra. Yanî ina mesela Sûrîye zî ay semed zî biney derg bî. Yanî kura cîhadîstî estî, ma vonî ay mayinî, ay serserî, dinya îstîxbarat ay dewleton zî erşawitî weyra, han va, waşe weyra zehf bî ma tira bixelesî. Ina hewa yew çîz laboratuvar bi Sûrîye. Tabî şarî Sûrîye zirar dî. Des hezarî bî muhacirî û memleket yenî xerab bi. Zirar yenî Kurdistan zî resa êriş. Yanî meseley Sûrîye, ey Iraqî zî zirar, xora Kurdistan zî seba axayê ma muşterek weyra, ma têmon dey, ma hema Kurdistan mesela şexs, hukmî şexsîyetê çin tu, halî ma zirar veyne. Tirkîye de zî wexto ke eğilimî hem ma vacî çepî veyaxut ay bînî, yanî ay zî zirar donî ma. Mesela wexto ke ülkücüyon û çepon daynî pîro verê 80, nêla bênetey 70 û 80, gencî ma omey kiştiş, zafî heme örgüton de gencî ma bî. Wexto ke Sûrîye, belê, belê. Yanî ma eleqedar ken, tabî ne mesela Erebî, Tirkî, Farsî, Şîî, Sunnî meseley bînî hete şet. Yanî gencî ma ay benî, axay ma zirar veynena. Xora Şêx Ehmed Xanî malum vun wexto ke Ereb û Ecem, ney, Rum û Ecem vun wexto ke, yanî qestîyê Sefewî û Osmanî wexto ke herb kenî, sey tsunamî tarîf keno. Vono ay behrî yenî wexto ke geş beno, vono ma bindê payon de monenî, sek vaj ma bindê aw de monenî. Yanî tu va hete şe, yanî ma pro çi ma o bipersî ma. Yanî federasyon, yanî qebul bik û hazir o, mantiqê înan de, mentalîteyê înan de çîyo winayin esto? Eno destpêkê meseley Sûrîye de Îxwanê Muslimîn waştine. Çunkî Kurdon vatî ma peymanekî îmza bikî, şima çi heq donî ma? Îxwanê Muslimîn usu destê yini de bi, waştine biku, Tirkîye mudaxele ke nêverda. Va ina, inka HTŞ zî bin tesîrî Tirkîye de, Tirkîye se vajo ay hewa. Yanî belkî yew heqêk seba Kurdon bivatê ê, feqet Tirkîye nêverdono. Feqet mi şexsen Davutoğlu ra yew di ray persa, teyîd nêke, va ney. Va ez Rojava de şexsîyey bi xwu yew di ray, yanî yew statû Kurdon va ez ay nîyo. Yanî ma nêva ma wazenî, yanî ma bibû ma çik nêvanî va. Belê, ma verba ci nivêjin. Belê, belê, aya va. Belê, yanî na, nê demê demanê peyînan de binatê Kurdan de semedê yewbîyayîşa xebat estî, kek Selîm behs kerd, ma zanî ke nê rojanê peyînan belkî yew roj cuwa ver, di roj cuwa ver, yew temsîlkarî ENKS û îşte Abdî Kobanî an jî amê pîyehet, yew kombîyayîş bîyo. Fransa û Amerîka zî sey ma vac kontrolker uca de bî. ENKS vana wa xwu sey Kurd îlan bikirî, xwu sey temsîlkaranê Kurdan îlan bikirî. Û wa PKK ra alaqe xwu bibirnî. Yanî ti no derheq de çi fikrî yo, yew zî yanî îta de wextigo Hêzên Demokratîk ê Sûrîye bo navê, namê ey û tede vajî ma awat yanî bi çi sifata şêrî Şam de pazarê bikirî? Eger ti yo statû wazenî Kurdan rê û namê tu Kurd nêbo, bi Kurdistan nêbo, ti bi çi sifata pazarê bikirî? Yanî wirdî terefî zî mutleqa gore yenê yew arguman yenê estê. Wexto ke yanî çemê Firatî esas gînî, a kişte, ma vonê Rojava hînî. Rojava aslında axa Kurdistanê hîna cor ra Efrîn zî tede hînî ay hewa ma vacî. Yê ti zonî, yewna nome pona. Yê weyra yew fîlî durum esto, orduyên esto, ew Erebî û Kurdî muşterekî coğrafya ser û yew statu wazenî. Yanî ino yeno fom kerdiş. In hewa zî beno. Tabî wexto in hewa bi Kurdî zî weyra muşterekî, yanî menfaetê Kurdon çin a, perwerde Erebî zî beno, Kurdî zî beno, Kurdî hîna serdest benî, burokrasî xwu rê bar kenî. Hîna destê xort o. Feqet wexto destê Şamî ku, HTS ku, hewayê Efrînî beno. Efrîn nika perwerde Kurdî, ne, demografî zî bedelîno. Halê hazir zî, Qamişlo nêmeyke Erebî, wa bibî. Kurdî zî Şam de estî, Kurdî Heleb de estî, Kurdî heme ca estî. Feqet yanî ENKS zî xwu gore heqlî. Vono ma heqê xwu biwazî, ma bindestî. Erebî yanî behsê xwu ra dewlete, halê hazir, wextê Esadî de, nomey dewlete, Cumhuriyet ê Erebon nome kerdê. Yanî dewleta Erebon ew bi cumhuriyet, sîstem zî vatî cumhuriyet. Xwura ino munaqeşe nebe. Mesela kelîmey Sûriye Erebî yanî Suryanî, yanî memleketê Suryanî yo. A, yanî yew a mana de ay kenî. Ay hewa hînî Fransa herhalde ay kerd, hînî ay hewa virazîya. Eger vacî dewleta Sûriye teyna, qanûnê esasî newe de mojna beno. Yanî Kurdî zî ay bîn zî xwu tede veyn. Wexto ke vacî dewleta Sûriye ew Erebî vacî, ey Erebon teyna bena. Belê. Ay munaqeşe in qanûnê esasî wexto ke ay bû, ha, Kurdê Rojava şîn inay vacî. Yanî vacî ma tamam, ma hanî meseleyêk şima vanî ma munaqeşe bikî, feqet badê qanûnê esasî. Qanûnê esasî xwu biyarî binusînî, statuy veya heqê Kurdon qebul bikî, wexto ke referandum zî veya xwu meclîs hîn çi usul kenî vêrd, hînî bi, ma hînî her kes zona, dinya zî zona, mesela ma ay çax şînî. Yanî hem zaman şînî qezenc kî, hem zî Kurdî nefes bigî. Yanî wirdî taktîkî zî benî, feqet gerek pê bikî, gerek yew veng bî. Yew veng, şey Şam hîna rind ben. Yanî, belê. Tabî yew çîgo coğrafî ser bo, awat yanî ti nişkenî vacî Kurd war statuyê uca de. Awa yanî îdarî, hetê Kurd îdarî şerîkê ay statuy beno. Kurd şerîkê ay statuy beno. Belê. Kurd û Erebî, yanî ma vacî muşterek yew ay beno, yew herêm beno, yew ca beno. Eyalet beno, hînî ma muxtariyet beno, çina beno, aya wa. Belê, ma zaf kerd derg, kek Selîm. Ma nizana, yanî zaf bi derg, zaf kilmkî ma çi ser vindero, Diyarbekir de yo çalıştay, yanî virazîyay. O Hak-Par, Partiya Sosyalîst a Kurdistan û Partiya Welatparêzên Kurdistan pîya yo komxebat kerd û cuwa pê zî yo beyan eşkera kerd. Kek Selîm, yanî no derheq de eşkên se vacî, armancê nayî çi bi, yanî çira nika û çi wazenî nê hîrê partî? Seyîd Xan, ez sey sîyasî ma vacî nê hêzî, partîyê ke nê organîze kerde, çerçeveyê în ra ez vac ama kek Sidqî fîîlî beşdar bi, hinîya zaf go malumat bido ma, ez firsat danî ama ez kilm vacî, yanî nê hîrê heb partî, Partîya Welatparêzanê Kurdistanî PWK, Partîya Sosyalîst a Kurdistanî PSK û Partîya Maf û Azadî HAK-PAR, yo demewo ge danê ginî, wazenê ge yo yewbîyayîş virazî, yo ortax temsîlîyetî kurdon virazî û hêdî hêdî axir çi sevîye de beno, yewbîyayo rocane bigere, platformo temsîlî, heta cephe, xeta millî de, xeta Kurd û Kurdistanî de. Û no war de Partîya Welatparêzênî Kurdistan, PWK, net û zelal a. Yanî war program ya, pêşnîyar kerd, ya bîn dî keyên awan bo, nê hîreme partî no çerçewe de, yanî yo muşterek yo sîyaset de omê tîye het. Feqet na meselê Sûrîye de û rejîm Esad Baas kewt, yo prosesa newê hesas, nazik bîya Kurd û Kurd ge heme çar parçeyê Kurdistanî de ey gore xo hazir bikirî. Tarîx ro bi ro nê firsatan nêdana. Ma Bakurê Kurdistanî de a raştê zî dewleta Tirk ma bêtaqet verdê. Tewrê nîya zî ma ge hazirê xo bike. Û ey ra no kombîyayîşo ge virazîya Çalıştayê Diyarbekirê de belkî binêna erê bibîn zî, ma vacê çend heftê ama girewt ver, va tam inkê îcab keno ma bikirê. No çerçewe de çî bi min beyannameyên wend, beyannameyên weş û rind û, yanî xîtab miletê Kurd keno, taleb û hîsîyat miletê Kurd on ziman û veng dano dinya, veng dano miletê Kurd de war heq huqûq û vicî. No genel çerçewe de ez nêvana ama kek Sidqî eger çîko dî û întîba xo vaco, îz memnun bena. Belê, kek Sidqî tu beşdar bî, kek, sego kek Selîm vano. Yanî sinî yo atmosfer bi, netîce ra ti memnunî ne memnunî an jî, yanî sinî yo tesîr biko cemaat ser? Şimdi tarîx de toy îstîsnayî durumî est, yanî eyomî estî. 2005 de wexto ke ma tew Kurd inê ombazî ke delegasyonî ke weyra bî, zafîyêne ay çax yî zî ma pîya bî. 2005 ma zonî qanûnê esasî Iraqî qebul bi, statuyê Herêmî Kurdistanî qebul ke, Meclîsî Kurdistanî weyra resmîyet girewt. Ma zî Bakurê Kurdistan de Tewgera Netewîya Kurd, yanî ma Diyarbekir de saz ke, yew gama ke tarîxî bî, hema DTK ave nêbî. Di sal bad DTK 2007 de abî. Mi ina delegasyon ra ina vam, va ma sey Tew Kurdî yew sazî ke ay kî Tew Kurd ma tesîrê xo musbet da sîyasetê Kurdun, feqet badî wexto DTK bî hêz, û badî zî HDP abî, HDP zî yanî koalîsyon bî. Tew Kurd zeîf mend, ombazî ma zaf şî weyra, ay sebeb ra ina proje ke eyro wazenî bike ombazî nîşê sere. Feqet eyro zî yew hewna îstîsnayî yew durum esto. Meseleyê Sûrîye, Şamî, Îsraîlî, herbî, Rojava, ma şînî hewna yewna gama tarîxî bierzî. Ey dîyine, 2011 de ma yew heyet ma saz ke, seba ke ma alîkarîyê Rojava bikî, Kurdonê Sûrîye. Ay heyetê ma zî hîrê çar serrî dîplomasî ke hem dewleta Tirkîye hem partîya îqtîdarî AKP, CHP, partîyon bîno, hem delegasyonê Ewropa hem dewleta Amerîka balozxaneyê de falan ma bi nomey Kurdê, Kurdonê Bakurî heşt hebî ma sazî, ma lobî ke, yanî lobî, dîplomasî, ma enî wirdî wezîfey kerdî. Eyro zî hewca ma mil bidî Rojava, ew kurdonê bînon zî, yanî kurdê Sûrîye sebek statuyê ki xwu dest vînî, ew ay çîyo ki hanî dest de ay quwet yin zî vela nêbû, tada yin nêbû, Tirkîye hêrişê Rojava nêko, şer nêbû, ma lobî bikî, mi va ma yew heyet zî saz bikî, hem Ankara, Ewropa de veya heme, yanî ino faaliyetê ku ma vanî bikî. Çîyo ay beyanat da baş bi, feqet inî meseley zî roje, yanî eleqedar ma benî, va yewna ciwîna bînî, yanî delegasyonî daha ziyade, 120 te mi hesebna, ombazon va nuzdê 200 te delegasyon omeybî aya komxebate. Baş bi, yanî zafin ma yewno şinasnayn, toy şexsîyetê newe gencî zî omeybî. Bira mesela gerek aktorê newe zî vecî, yanî pîyase kî ma bişê avêr şey. Ay sebeb ra mesela Rojava de Şêx Xaznewî wexto ke yew înîsiyatîf girewt, mileta ma kurdon zaf keyfweş bî, dîaspora zî keyfweş bî. Kurdistanê Bakur de zî gencî qabiliyet yine esto, wendey, kariyer kerdo, akademîsyenî, zengînî ma estî, meşayixî ma estî, gerek xo avêrdî, yanî ey ma xetay ma, sewabî ma çi bîyo, ha meydon de. Yanî ma nişnî vajî ma çîyo zaf baş kerdo, zaf. Feqet ma şînî inay vajî samîyetê ma bîyo, andi ma ra omeya. Yanî ma ina şînî vajî. Belê, spas kena. Yanî ma esas waşt mesela îşte Îmralî, zîyaretê Îmralî zî qisê bikir ama wext ma zaf ma berê. Ma ya ver ma yew new program xwu virazenî, heta a wext belka hêna belli bo, eşkera bo, yanî Îmralî de pîya vînayîş sinî beno, kam şino, ma a wext qisê bikir ez vana. O kek Selîm qala xo ya peyîn vac, ma program qedinenî înşallah. Çik ez vay çin o, zaf teşekur ken tu rî, kek Sidqî rî û Çarpel Medya û goşdaroxê ma, ma zanê ê kî kirdkî ma, zazakî ma, ma taqîb kimî, kimî ama qedir do ma, ma taqîb kerdî. Seba zanî ma bo, seba çî ma bo zî ma keyfweşîya, zaf teşekur ken. Kek Sidqî kerem ki qala xo peyîn vac. Rast ke hem ma gerek siyasetê xo zelal bikî, ey diyênî zî zonê ma bi inê programo avêr şono, ma zî gerek hesas bî, ma şima rê zî hurmet kenî, hem ombazonê şima rê ew şexs şima rê zî ma ayb kenî. Yanî programê zazakî wa hîna bizeydî, ma tira îstîfade bikî, gencê ma wa tira îstîfade bikî. Spas kena, to va ma siyasetê xwu zelal bikerê, yanî ez zaf ehemîyet dana çî ke kurd her ca de bi namê xwu qisê bikerî. Yanî aktor bî, yanî özne bî. O rid ra panc kes bî zî, 10 kes bî zî bi namê Kurd û Kurdistan yanî qisê bikirî. Hem dinya de hem erdê xwu ser o, yanî o rid ra ez yanî çiko ENKS vana vina wa hêzê demokratîk ê Sûrîye bi namê kurdan qise bikirî, ez bi heq vînena. Yanî ay zî vajî îta de. O zaf zaf spas kena. Ez temaşekerdoyê erciyayê ma rayna amê peynî yo bernameyê xwu, bernameyê Panorama Zazakî. Ez embazanî ke bi komentaranê xwu paşt da ma, înan rê zaf spas kena. Embazanî ke teknîk de alîkarî ma kenê, hetkarî ma kenê, ci rê spas kena û şima temaşekerdoxan rê zaf zaf spas kena. Şima wextê xwu a birnenê, ma goşdarî kenê. Bimanê weşîye de heta bername o bîn.